Moi ben, Teresa, pois vamos a pola terceira pregunta e a por esos 1000 euros. Vamos. Vamos. Por 1000 euros. Que hora marca o reloxo dixital da cociña de Paula? As 11:55. As 11:55. Son mismo ano. O reloj que ten? No. Otro. Paula, me estás agobiando mogollón. Paula, de mira verdad, pa mí, es deixa que a mamá, mira pa mí. Me estoy poniendo de verdad. Que hai outro. A ver, Teresa, ás 11:55 marca o reloxo dixital da cociña de Paula. Sí. Estás segura? Sí. Cristian, por favor, compróbame eso. Porque acaban de gañar 1000 euros! Dios mío, no me lo puedo creer. Dame un bico, por favor. Viches o agobio, viches o agobio. Miña pobriña. Noraboa, de verdad, moitísimas felicidades porque o merecedes. Guapa. E para Pedro, por supuesto, de verdad, Sí. moitísimas felicidades, jova, Gracias. así de gusto, de verdade. E nós seguimos repartindo cartiños aquí, en Todo Queda na Casa. Gracias.